Filmek Muraini, 5. Ja. Et réseau vraiment, vous pouvez Ja, Herves. Ba, wechou ere de kad memez diliad membet en diavez. Mais oui, de namzer filmant vegre deus a lun bete gar gwener a reom eiz abaden deus renk. Ya da la rede eiz gwech pe var plateau, reom e pem devez. Da la rede stang a war memez trak a ver diski an desten, 10 mul an er, kaout ur skwarnel, wit kaout urzioù an dud a zo e regi. O la red lag da dorn deo, kantor tu klei pe me war me pe a bezo trao technikel a war vechou e amzer stalion ar goulou, amzer stalion ar zon, amzer gout peseurt mod vo fivet gant em, ur red ar c'hameraoù be aprez da eulian c'hannom ivez. Ha se wechou ve, bon, amzer prienti, mais a war anket, war anket, mais bon, klas ron ober na welan. Ah ya, bon, velaz e. Ya pez zonjen ma c'hoant me penaos lakad istitlou, pe en brezhoneg. Ha teze wit an dud veo teski ar stumadurioù, me war pa ven o teski ur yezh. Dij din kad a skrit dindan wit gout ma gompren an kemat dre jilaou kad ar skritur de. Mais nim veo teski traouie an nom ket ober reom vant be ar speredeg met nom ket avad. Diski reom trao pa vem o Ren Roland hag dibunanze d'ar vugale. Met penaos ya da gaver an abadenn ve bugale o kas goulennoù dem hag e vez azaset ar goulennoù bet kasedem d'ur sujet d'un tem tammlet an oc'h wit gout pelec'h mont ha peseurt attend mont da weladenniñ evit a labour-douar da skouer kaout implijamzer technicianed France 3 ivez sapre skipailh zo memes tra da veran. Donc ket daou epken me zo bern tud tro-dro hag a zo labourat ivez kemen bitomp hag e mat gout peseurt deiz, peseurt lec'h. Ha setu ar pal zo ivez kregit a lakad mur a vrezhonegerien. Pa vem o atersitud da skouer. Wechou reom da welet da skouer pesketourez montroulez ahe, gaf ket din vefe brezhonegerien. Ha meus zonjet, ba korf, brav vefe kaout pesketourien gwir en brezhoneg kad neskem yezel hag diskwel zo bern tud o koje al brezhoneg memes tra e Breizh war micher. Ha se bremañ m'am goulennet d'ar wez produi memes tra klask tud ar vro hag a zo brezhoneger win mont da welennet en dro micherel. Ahe ar pal m'am gwelet un dolenn wid skrivañ piv an aveon met lec'h-mañ-lec'h wid kojal pomperien a war brezhoneg pe plandurien pe arzourien pe arzourezed. Setu ar pal dre vras. Hag endal pramac'h an laret dagadadak. Ya wid ya distreiñ pa ven o labourat e France 3 meus penaos un darempred etre kromelloù gant ar vugale. Ben ar fin tamm ebet pugur o kojel ur c'hamera. Ha se on me o kojal ouzh ur skram, ur c'hamera, hag penaos pez chal ar c'hanon e vije c'hoant ivez davad kojal gant ar vugale. Ha se on krog d'ober ivez mont d'ar skolioù da ginnig penaos vegret an abadenn da skouer. Un diapo a displegant peseurt dafar zo em, kamera, mikro, goulou ha tout. A displegant d'ar vugale penaos aozañ an abadenn. Reiñ c'hoant dezhi ivez ober war-dro ar zon da skouer. Kaout ar goulou gouzout peseurt live goulou kaout. En rolan ar zon, filmañ ivez. Deo da ve a kizidike deus ar vicher-se en brezhoneg. Setu ha penaos endal pra ginnig fet da skouer amañ ma vefe skipailh France 3 lakomp o tont da en Roland. Deus hag vefe tud amañ a vefe laouen
de gemer hannom, pe tangi, pe me, pe an abadenn with eskem sammez. Non? Peus ket zo ket? Non? Peseurt d'ar e micher zo ganer pe ar dudi ar c'hell treuzkas deomp. Oui, just a war rai tro d'ar vugale da welet ze. Ah ya? E Montroulez nen pe pelec'h? E pe pelec'h? Ma. Fival rez tamm a gleiz hag a zeo? Fival rez a gleiz hag a zeo vid en roll an traoù? Adwejan rez ivez? E Kemper? Ah, e Galleg. E dizale zo penaos bep daoula vek kinniget urzhun adwejan ma hor dedennet. Urzhun adwejan bep daoula with bep daoula. Daoula. Bep daoula ve kinniget urzhun digous with ki kadant dud a zo pe kurius pen en c'hoant pelloc'h gant a vicher-se. Ave lakaet neuze hanter ar staj d'ar c'hoariva gant Nolwenn Corbel, with diski a vicher komedianez pe komedian. Hag an hanter all da ziski penaos meran ar vouez dirag ar mikro. A ser en mont da welet war lec'hienn dizale, pe gant vez ket graet trawar a vruderez kal fin. Me ma vez chañs d'ober ze pem blaso, c'hwer blaso. Hag e velse on bet dedennet hag entannet hag en derc'hel gant vez klewelet en brezhoneg. Velse? Neur a ruout e Kemper. Un renant bet, non, penaos. Non, labourat ran eno wech an amzer, pa ve goulennet adwejan Lucky pe Marzin Mintin, ma gret en tamm. Met den dalc'h el skrivañ ar mail ma peus ran gweladenniñ ar studio a klas me meut traoù mes. A ouzet vez stajoù me meus traoù da. Ah ya. Ah. Rener Arzel elle est. Elle est zibab ket an implijantzeur. Ah non. Non. Marie-Laure zo labourat a-hed ar bla hag Samuel Julien yez zo Rener. Me kes da welet war al lec'hienn sañset vek lakaet penaos pe goulz eo ar stajoù. Neus ket trawar vit poent, me urzhun eo. Ne ket kalz non. Mais bon.